Nalunnguarfiup Atuarfia ukioq manna 2023-mi septembarip pingajuani ukiunik 50-inngortorsiorpoq. Atuarfimmilu pisortaasarsimasoq ilagaat Akaaraq Samuel Olsen 1970-ikkut naalluinnalerneranni Nalunnguarfiup Atuarfiani pisortanngortoq. Atuarfik maannamut ukiuni 50-ini atuussimalersoq oqaluttuassartaqarunaraluaqisoq Akaaqqap pisortatut atuunnerata nalaani pisarsimasut ilamininnguinik oqaluttuartippara. 1979-imi Nalunnguarfiup Atuarfianut pivunga. Atorfiginikuugaluarpunga ukiumi ataatsimi sioqqutsillunga. Tassa atuarfiup pisortaatut skoleinspektørimik taaneqartartunut. Kisianni ukioq ataaseq Minngortuunnguup Atuarfiani viceskoleinspektøritut sulinera ingerlateqqeqqaarpara pissutigalugu tassani pisortaasoq aamma atuarfimmi pisortaanerusoq, veqarfimmi pisortaanerusoq, Bent Bislev taamanikkut årskursuseqarami tassa Danmarkimi pikkorissaqqilluni. Taamaattumik uanga 78-imillu nuuttussaagaluarlunga Nalunnguarfiup Atuarfianut aatsaat 1979-imi nuuppunga tappikani, tappikunga. Atuarfiup 1973-imi atulerneraniit ukiut arlallit ingerlareersut Akaaraq pisortanngorpoq. Nalunngilaali Nalunnguarfiup Atuarfia sananeqarami taamani pissutsinut naleqqussagaasoq. Taamanikkut tassa atuarfik atuleqqaarnermini 1973-imi oqaatigineqarpoq Skandinaviamigooq atuarfiit sananeqarnera eqqarsaatigalugu nutaaliaanerpaasoq. Aamma taamaassimagunarpoq. Nutaaliarujussuuvoq atuarfinnut allanut naleqqiullugu uanga suliffigisarsimananni soorlu. Assut nutaaliaavoq, taama oqaatigisariaqarpoq. Torerlupilorujussuuvoq una eqqarsaatigalugu pilersaarusiorneqarnera. Initoorujussuuvoq aamma atuarfiup initai ilinniagassanut assigiinngitsunut atorneqartussat tamarmik pigineqarput, mersortarfikkut, titartaasarfikkut, fysikkertarfikkut, erinarsortarfik, soorlu tamakku eqqarsaatigalugit. Tamavimmik pigineqarput, aammalu atortoreqalutik assut atortorissorujussuupput. Inerpassuupput atuartitsiviit, taava oqaluttuareerikkattut init pisariaqartinneqartut tamarmik pigineqarput. Taavalu aamma atortussat tamarmik pigineqarlutik. Taamaattumik iluartorujussuuvoq taamatut atuarfigissaalerneq assut. Unami imaattoq Minngortuunnguup Atuarfia aamma nutaanngitsorsuunngikkaluarluni tamatuma nalaani 73-imi, 1949-mili naammassigami aamma sooruna aterfallakkiartuaarami. Aamma aterfallakkiartuaarnera taanna malunnartorujussuuvoq. Aammalu init atuarfiusut aamma nutaanngiliartornerat malunnarluni. Kisianni tassami Nalunnguarfiup Atuarfiani tappikani oqaraluarpunga inerpassuusut amigaatigineqanngitsullu taamaappianngilaq. Naammassigami aamma uanga tappikani pisortanngorama eqaarsaarfeqanngilaq. Tassa taanna amigaaterujorujussuuvoq. Halli sananeqareersimavoq. Taavalu tassa isumalluutigineqarsimavoq taanna eqaarsaarnermut aamma atorneqartassasoq. Taamaattumik tappani nutaarsuugaluarluni eqaarsaarfeqannginnera assut malunnarpoq. Aammalu atuartitsinerup pilersaarusiornerani taanna taassuma amigaataanera eqaarsaarfiup assut malunnartarpoq, pingaartumik skemaliornermi. Minngortuunnguup Atuarfialu Minngortuunnguup Atuarfiata eqaarsaarfia marluukkatsigu. Taavalu aamma hallip atornissaa aamma marluullutigu. Taamaattumik skemaliorluni ilaanni kipiluttunnalaartarpoq. Taamatut marluussilluni inimik ataatsimik, soorlu eqaarsaarfimmik. pilersaarusiorluartariaqarluni, -qartarlunilu. Taannalu uagut malugisarparput assut Nalunnguarfiup Atuarfiani. Taavalu pilersaarusioraangatta, skemalioraangatta. Kisianni eqaarsaarfeerannguamik sanavugut, Blok 5-ip ataani eqaarsaarfeerannguaq atorsinnaasut mikisuararsuuvoq ini. Immaqa inuilluunniit 15-it taamaallaat tassaniissinnaapput, uffarfilerlugulu pivarput. Taavalu iluaqutaalaarpoq. Aamma sisorarneq aamma ilinniagassanut, eqaarsaarnermi ilinniagassanut ilanngutsinneqarpoq. Taamanikkut sisorartartut pikkorissut ilinniartitsisoraagut ilaatigut, taaginnarlara Steen Balle. Taanna ajunngitsorujussuarmik sulivoq, sisoraatinik atuarfik peqalerpoq, aammalu støvlinik allanillu ajappassinillu. Taavalu eqaarsaarnermi aamma sisorarneq ilaatinneqalerpoq taamaalilluni. Aamma neriuppunga iluaqutaasimassasoq inuusuttut sisorartarnerannut. Tassa uanga aatsaat tappikanngaanniit qimagukkama eqaarsaarfiliortoqarpoq. Tassa qujanartumik. Sisimiuni atuarfiit marlunngortinneqarnissaat pisariaqarsimavoq, taamanikkut meerarpassuit malunnaatilimmik amerliartornerat pissutigalugu. Aamma Sisimiut taamanikkut nutserfiusorujussuugami. Taamaattumik meerarpassuupput, taavalu aamma 50-ikkunni sorsunnerup kingorna meerarpassuit inunngoraramik. Taavalu aamma naalungiarsuit soorlu toqusarnerat unimilluni peqqinnissamik sulineq pitsaanerulerpoq. TB aamma suliffigineqarluni. Aamma ajugaaffigineqarpoq nappaatitut imatut toqussutaasartutut toqussutaasarunnaarluni taamanikkut. Taamaattumik kalaaliusugut amerliartornerput taanna sukkasoorujussuuvoq taamanikkut. Sorsunnerup kingorna 50-ikkunni, 60-ikkunni. Taava tamatuma kinguninngua tassa tamakku inunngorsimasut inerikkamik meeqqiulerlutillu taavalu meerarpassuaqalerpoq. Eqqaamavara ukiut ilaanni Nalunnguarfiup Atuarfiani atualertussat naatsorsoratsigit aamma tamakku atualereersut, atuartooreersut ilanngullugit 600 sinneqarput atuartut taamanikkut. 80-ikkunniussaaq. Suu. Atuartorpassuaqarpoq, taamaattuminguna tassa Minngortuunnguup Atuarfia tattulerlugu tappikunga, tappikani atuarfiliortut. Taannalu pisariaqartorujussuusimavoq, atuartussaaleqinngilluinnaqqissaarpoq. Akaaqqap Minngortuunnguup Atuarfiani pisortaagallarnera naammat Nalunnguarfiup Atuarfiani pisortanngorpoq. Tappinga atuarfik nuuffigigakku, tassami atuarfiup pisortaatut. Maluginiakkama ajoraluartumik annersaraat aserorterinerujussuaq. Ajoraluartumik taama oqarpunga. Tassa taama nutaajutigisoq assut qilaavani soorlu qulliit qaamasortai qisuit qanoq iliallallugillu atuartut aserortaramikkit taamanikkut immaqa taekwondortalereerlutik sumi pisimanerput tamakkua attukkatik tamaasa aserortaramikkit. Taamaattumik tamakkua annertuumik suliarisarpagut atuartut paasitinniarlugit, atuarfitsik paarinerusariaqaraat. 1960-ikkut aallartisimalaarneranniit nunatsinni ilinniartitaaneq nutarteriffiginiarlugu suliniartoqarpoq. 1967-imilu inatsisiliortoqarneratigut nunatsinni meeqqanik atuartitsinermi folkeskolen taaguutigitinneqalerpoq, siornatigut børneskolen taaguutigineqartarsimagaluarluni. Atuarfiit sanaartorneqarnerisa kingorna tamakkunani ilinniartitsisuusartut amerlanersaat qallunaajusarput. aamma Sisimiuni. Qallunaat ilinniartitsisorpassuit nunatsinni sulipput aamma Sisimiuni taamaapput. Minngortuunnguup Atuarfiani aamma Nalunnguarfiup Atuarfiani. Allaat ima amerlatigalutik amerlanerussuteqarlutik. Kalaallinut ilinniartitsisunut naleqqiukkaanni. Kalaallit ilinniartitsisut assut amigaatigineqarput pingaartumik ilinniarluarsimasut. Taamaattumik immaqa atuarfinnut inatsisit eqqarsaatigigaanni tupinnarpallaarunanngilaq tamakku qallunaat ilinniartitsisut sulisorineqarnerat annertoorujussuummat, tassami atuarfinni inatsisit atulersinneqartartut tamarmik qallunaat nunaanninngaanniit nuutaapput, taama oqaraanni pitsaaneruvoq. Kalaallit atuarfiat immikkut eqqarsaatigineqarsimanngilaq taanna iluami suli. Taamaakkaluartoq kalaallit ilinniartitsisut amerlanerulernissaat assut sulissutigineqarpoq. Seminariamilu atuartunngortartut amerliartornerat malunnartorujussuuvoq, tamatumalu kingorna aamma kalaallit ilinniartitsisut amerliartornerat malunnarpoq, naak amigaatigineqartorujussuugaluarlutik sumi tamani. Tamarmi. Aamma Nalunnguarfiup Atuarfiani taamaappoq. Sumik aalajangiinialeraangatta ilaanni ikinnerussuteqartaqaagut kalaallit ilinniartitsisut. Tassa soorlu læreråd eqqarsaatigigaanni. Assersuutigalugu taasinnaavara ullaakkut katerittarneq. Tassa ileqquugami Nalunnguarfiup Atuarfiani anitsiarfik siulleq tassa qulingiluanngulernerani atuartut uani erinarsortarfiup saniani inersuarmi katerittarlutik tamarmik. Taavalu erinarsoqatigiittarlutik imaluunniit tussiaqatigiillutik, taavalu aamma ataatarpoortoqartarpoq ulloq aallartillugu taamatut peqatigiilluni. Nalunaarutigineqartarput suut nalunaarutissat atuartunut tamanut atuuttut, taavalu aamma sunik arlaannik pisussanik ilisimatitsissutit aamma tassani nalunaarutigineqartarlutik. Taanna assersuutitut taassavara soorlu imaat atuartitsisut qallunaat imaat nukittoorujussuunerat tassani aalajangiinerni. Ilaata siunnersuutigaa taanna katerittarneq ullaakkut taamaatinneqassasoq. Uagut kalaallit ilinniartitsisut ilaat ikerliugaluarpugut kisianni ikinnerussuteqarpugut lærerådimi. Taamaalillunilu taanna ullaakkut katerittarneq uggornaraluartumik uanga uggorisannik assut imaattorpoq, atorneeruppoq. Eqqaamalluanngikkaanni ukiua. Kisianni ukiorpaaluit tappikaneereerlunga taamatut pisoqarpoq. Immaqa 90-ikkut pallilerai. Aamma taanna assut uanga eqqarsaatigisarpara tamatuma kingorna iluatigigaluarlugu. Assut iluatinnaraluarami atuartut taamatut ataatsimoortarnerat ullormut ataatsimoorlutik taama sivikitsunnguugaluartumik 10 minutsiunerluunniit ajorami ilaatigut. Tussiaqatigiikkunik, erinarsoqatigiikkunik, ataatarpooqatigiillutik, ilisimatinneqarlutik, ilisimatitsissutissanik, taamaalillutik ataatsimoornertik malugisaraluarmassuk. Taanna. Assut taanna inassutigerusunnaraluarpoq massakkulluunniit atuarfinnut tamanut atorniartaqqullugu. Ullaakkut taamatut erinarsornerusariaqanngilaq, tussiaqatigiinnerusariaqanngilaq, taamaattuusinnaavoq kisianni arlaatik pisoqartitsilluni ataatsimut ullup aallartittarnera taanna ataatsimoorluni. Ajunngitsorujussuugaluarami pissuseq. Inassutiginaraluarpoq. Taamani atuartitsisarneq qallunaat oqaasii atorlugit ingerlanneqarnerujussuuvoq tupinnanngitsumillu atuartitanut sunniuteqarluni. atuartut qallunaatut oqalunnermut atuarnermullu ilikkalertortarmata. Soorunami sunniuteqartorujussuuvoq qallunaatut oqaasiisa ilikkarneqarnissaat eqqarsaatigigaanni. Aamma pisariaqartaamanikkut atuartitsinerup pilersaarusiornera atuakkallu atorneqartut, ilinniutit tamakku atorneqartut, qallunaatut tuujugajupput. Aammalu kalaallisuunngortinneqarsimagaangamik qallunaatuuminngaanniit tassa kalaallisuunngortitaasarlutik. Tamakku eqqarsaatigalugit qallunaat ilinniartitsisut maaniinnerat, qallunaat oqaasiisa ilikkarniarneqarnerannut ajunngitsorujussuarmik sunniuteqartutut oqaatigisariaqarpoq. Aamma ukua tassami taama oqaraanni pitsaaneruvoq tamarmik ilinniartitsisutut ilinniarsimasuusarput Danmarkimi. Taavalu aamma ilinniagassani allani atuartitsinerminni soorlu allat oqaasii tuluttut tyskisulluunniit aamma taamanikkut ilinniarneqartaramik taakkua eqqarsaatigigaanni tamakkunuuna aamma ajunngitsumik sunniuteqarput. Taavalu aamma matematikkimi soorlu fysikkimik allanilu ilinniagassani aamma ajunngitsumik sunniuteqartarput. Uagut tappikani atuartugut ilai pikkorissisartorujussuupput. Ilaannilu assersuutigisinnaavara Nuumminngaanniit ullut ilaanni sianerfigitippunga atuartuutigut Nuummi nuussimasut atuarfiit ilaanni. Pisortaasut ilaat sianerpoq: Soorlu taama pikkoritsigisut atuartuutisi Nuummut nuuttut. Soorlu naluara nassuiaatissaqartinngilara kisianni. Akissutissaq imaappoq tassa ajunngitsumik atuartinneqarsimagamik soorunami taamatut pikkorissuseqalersimapput. Akaaqqap oqaatigisaatut kalaallit ilinniartitsisunngortartut amerliartorsimapput, ukiullu ingerlaneranni qallunaat ilinniartitsisut nunatsinniittartut ikiliartorlutik. Akaaraq aperaara kalaaliaqqat akornanni qallunaatut ilikkarniarnermut qanoq sunniuteqarsimanersoq. Qanoq innerpoq. Kisianni aamma ilinniarfissuarmi taanna ilinniartitsisunngorniartarfimmi ila. Tassa atuartitsineq aamma nutaanngorsarneqarsimavoq taamanikkut. Taavalu ilinniartitsisut aamma kalaallit naammassisartut tassani ajoriinnagassaanngitsumik pikkorissuseqartarput. Ila pikkorissorujussuupput taamaattumillu aamma atuartitsinerat ajunngitsorujussuusarluni. Taama oqaatigisariaqarpoq. Suu. Atuartuunermi pissuserissaarnissaq allarpassuillu atuarfimmi ilikkarneqartarput, atuartulli aamma ilaqartarput naalaannartanngitsunik pissusissaanngitsumillu iliortut Akaaqqap suleqataasalu ilaatigut naammattoortaannarpaat, taamaattoqaraangallu atuarfiup pisortaanukaallugit allaffiliartitsisoqarsinnaasarluni ilai qungujuutissanngortunik kinguneqartarlutik. Tassa ilaanni atuartut soorunami allaffiliartinneqartarput. Kisianni tassa soorunami pissuteqartumik ilinniartitsisuisa allaffiliartarpaat, qanoq iliuuseqarsimagaangata pissusissaanngitsumik. Taava ila ilinniartitsisorlu ataaseq maanna peerutereersoq quiagalugu uterfigiuartaratsigu. Atuartut marluk assorujussuaq kamaassimapput klasseværelseminni. Taava atuartitsisut taassuma iserfigai atuartissagamigit. Aamma kamaappallaaqimmat avissaartinniaraluarlugit, avissaartissapilerlugit. Naa, Akaaqqamut allaffimmut kaappai. Iseriallartoq ajornaqaaq. Siorna qaputtuinnaapput. Kamassimapput. Ja, ja. Nå. Taava qanoq iliuuseqartariaqarpunga. Taava atuartitsisortik taanna ilagaat allaffinnut. Taakkulu atuartut apersorlugit aallartippakka. Angajoqqaasi oqaloqatigisariaqassavakka taamaaliorussi. Iorsimagassi. Taama kamaatsiigassi. Taavalu apersorlugit aallartippakka qanoq ataata ateqarpa? Allattorlugit. Qanoq anaana ateqarpa? Taagorpat. Taava aappaata anaanami aqqa taaguutaa taagamiuk. Taassanngilara massakkut. Taavalu taanna taaguutigigamiuk aterinagu ativiginagu. Aperalugu taava qanoq ativeqarpa? Tassa taanialerpaa. Øertaqarami, ø, qallunaat øat. Taanna taajuminaatsilaaramiuk. Taavalu taanna taajuminaatsitani taareeraalu. Taareerlugulu qungujukkami. Kaminnera soorlu qaangiuttoq. Taava aamma aappaa qungujulluni. Taava aamma uagut taannalu ilinniartitsisoq iseqatigisaat aamma qungujukkatta. Taavalu illarluta aallartilluta. Aatsaat illarluta aallartinniarluta. Pilerpakka qaa assassigut eqeriarlusi kammalaatiginniassaasi tassa. Assammikkut eqipput taavalu imminnut eqitaarlutik. Eqisimaarlutik anipput. Uagut aanalu atuartitsisoq qitutsilerluta. Taamatut pisoqartarpoq ilaanni. Taanna nuannersoq pisimasoq. Uteqattaartuartarparput taassuma ilinniartitsisup massakkut peerutereersoq. Eqqartuigaagami sumiluunniit katerisimaartilluta. Eqqartortaramiuk taanna oqalugiarnermilluunniit. Taalaramiuk. Nuannarilluinnartarparput. Imaattoq. Taamaattunik pisoqarsinnaavoq. Kisianni nuannersumik innerneqartumik. Ullumikkumut sanilliullugu 1960-ikkunni 70-ikkunnilu ilinniartitsisut sukanganerusarsimasut oqaatiginiarneqartarpoq Akaararlu aperaara ilumut taamaassimanersoq. Taamaassinnaavoq. Uanga misigisartakkakka atuarfiup pisortaatut. Iluamik eqqaamasaqanngilanga taamaattunik soorlu ilinniartitsisutut taamatut pissusilersortunik. Kisianni soorunami ilinniartitsisoq kinaluunniit piumaffiginnittussaavoq. Aammalu imminut piumaffigisussaalluni. Atuartitanilu aamma piumaffigisussaavai assigiinngitsunik, anguniakkani anguniaruniuk. Taanna pisariaqarpoq. Imaattoq aalajangersimasumik pissuseqarnissaq pisariaqartorujussuusarpoq ilinniartitsisuulluni. Aammalu meeqqat, qanoq oqaatigissavara, immaqa eqqortumik iliorfiginissaat. Eqqunngitsuliorfiginagit, eqqunngitsutut, eqqunngitsumik misigisaqarnissaat pinaveersaartariaqarpoq. Eqqortumik pineqarneq taanna meeqqap imaattoq ilinniartup misigisariaqarpaa. Taanna. Akaaraq 1936-mi inunngorpoq. 1940-kkunnilu atuartunngorami takusinnaavaa taamanikkut pissutsit aamma allaanerulluinnartut. Uanga atualernera, atuartuunera, Piitilip oqaluffiani atuartuulluta aallartippugut. Taamanikkut ajoqit ilinniartitsisoraagut. Sukangasuupilorujorujussuupput. Assut tupinnaannartumik sukangasuupput. Aamma pissusissaanngitsunik ilaanni pissusilersortarput. Taama sukangatigaat. Maannakkut takuneqartuugunik qanoq oqaatigineqassagaluarnerput. Kisianni taanna pissuseq qimakkiartorneqarpoq ilinniartitsisup akornanni. Taamaattumik pissutsit pitsaanerujortortutut oqaatigineqarput. Aamma meeqqat pisinnaatitaaffii. Aamma sooruna ilikkariartorneqaramik. Taavalu qanoq pissusilersornissaq aamma ilikkariartorneqarpoq. Kisianni ilunngorputit massakkut qanoq innarput naluakka. Ja. Atuartitsiunnaarnikuugama. Pissutsit immaqa Ilaanni mumittarsimagunarput massakkut. Meeqqat naalagaanngorlutik ilaatigut. Kisianni uanga eqqarsaatigigaangakku taanna. Massakkut taamaassimappat. Oqaaseq torissuseq. Imaattortaannarpara. Qallunaatut oqaatigalugu disciplin. Taanna. Uanga kalaallisut taasarakku torissuseq. Oqaaseq disciplin oqaatsinik nutserutinik uagut oqaatsitsinnut nutserneqarsimavoq, malinnilluarneq, ilassutaallunilu malittarisassanut aaqqissugaasunut malinnilluarneq. Disciplinip isumavia aamma tassaatinneqarpoq ilinniartinneqarneq, atuarneq, ilisimatusarneq, perorsarneqarneq, torersuunerlu, akaaqqallu. Oqaatsip disciplinip atuarfimmi aamma ilinniartitsisunit atuutsinneqarnissaa pingaaruteqartutut isigivaa nammineq torissusermik taajumasani. Tassa imaappoq ilinniartitsisoq torersumik pissusilersortariaqarpoq. Atuartitsinermini soorlu torersumik aamma pissusilersortariaqarpoq. Imaappoq piareersarluarsimalluni, suliartortariaqarpoq. Taavalu aamma piumaffiginnilluni meeqqanik torersumik pissuseqassasut. Torersuuneq taanna eqqunneqarsinnaappat sumi tamani. Taava immaqa aamma ajunngitsumik ingerlasoqassaaq. Qarsimassaaq. Nalunngilara atuarfippassuit aamma ajunngitsumik ingerlasut. Aamma ilinniartitsisut pikkorissorpassuupput. Kisianni tusartarpagut qanoq massakkut ilaanni meeqqat pissusilersortarneri, immaqa torinngitsumik pissusilersortarneri. Immaqalu taanna tassa uanga taanna oqaaseq torissuseq atuarfimmi atorneqarnissaa massakkut eqqarsaatigigaangakku pingaartittarpara. Taamaattoqaraluarpat pitsaassagaluarpoq. Nalunnguarfiup atuarfia sananeqarmat sanaartornermi atortussiaq asbesti atorneqarsimavoq. Ukiulli ingerlaneranni asbestip ulorianarsinnaanera Danmarkimi nunanilu allani sammineqalerpoq, peqqissutsimullu ulorianarsinnaasoq oqallisigineqalerluni. Immaqa nuanniitsumik ataatsimik avaannguisannik uanga taasaqarsinnaavunga. 1986-imi. Sooq pineq, qanoq ililluni pinerpoq. Asbestilerillaratta. Taamanikkut ukiuni taakkunani asbesti sammineqartorujussuugami avatitsinni. Qanoq ulorianartigissusia. Taavalu aamma immaqa qanoq isilluni naluara aallartissimanersoq taanna. Paasineqarpoq Nalunnguarfiup atuarfiani asbesti assut atorneqarsimasoq sananeqarmat. Soorlu qilaavit eqqarsaatigalugit. Sunaaffa asbestersuit. Taavalu tassa taanna perulluliutigineqangaatsiartorujussuuvoq atuartut akerliussutsimik takutitsisarlutik. Taamaalillutik, taamaalilluni atuarfik matuneqarallarpoq. Taavalu tamakkua piiarneqarlutik, taarsersorneqarlutik, aamma natersua, aamma tippattalerami. Taavalu støvsugiinnartarput taamanikkut, asaasoqarneq ajorpoq, støvsugiinnartarput. Taavalu natersuit aamma taarsersorneqarput, tipittorujussuusarami ilaanni, ukiut amerliartortillugit soorunami suarsunni tummaanneqartaramik. Tassa taanna puigulaatsorujussuuvoq 1986-imi asbestilerillaratta. Qaammatit marluunngikkunik pingasut. Tassa matoqqavoq atuarfik. Taavalu atuartitsivissanik ininik illoqarfimmi pissarsiniartariaqarpugut. Taavalu soorunami tamakkua iluatsipput assigiinngitsut init pissarsiarisinnaasagut. Fagini pingaarnerusuni atuartitsivigalugit qaammatit marluk taakku pingasut, marluk pingasut ingerlappagut. Taavalu taakku piffissaq taanna qaangiummat uteqqippugut. Atuarfik imaaliallaannaq sukkasoorujussuarmik suliarigamikku. Tupinnaannartumik sukkasuumik. Taavalu naqqi tamaasa aamma Tippersuit taarsersorlugit, ima vinylgulv qanoq ukua taasarpaat. Ha? Linoleum taarsersorlugit. Ajunngilaq, sulipallattorujussuupput taamanikkut iluaallappoq. Qujanartumik. Kisianni qanoq sulisuulluni tujorminaqaaq taamatut pisoqarnera. Atuartitsinerup iluamik ingerlalluarnissaa eqqarsaatigalugu. Kisianni anigorparput qujanartumik. Tamatunulu kingorna taamatut pisoqannginnguatsiarpoq. Suu. Atuarfiit ingerlanneqarneranni angajoqqaat sunniuteqarsinnaaqqullugit ullumikkut angajoqqaat peqataaffigisaannik atuarfiit siulersuisoqartarput. Aatsaallu nunatsinni atuarfeqarneq pillugu inatsisiliortoqareermat angajoqqaat sunniuteqarsinnaanerat periarfissiissutaalluni. Siornatigut uagut atuartuugaallaratta angajoqqaagut sunniuteqanngilluinnarput atuarfiup ingerlatitaaneranut, naamerluinneqqissaaq. Kisianni pissutsit nutaannguarluttuinnartillugit kommunalbestyrelsi tamakkua eqqunneqarmata taava aamma skoleudvalgeqalerpoq. Taama qallunaatut taasarpaat. Taavalu aamma tamatuma kingorna skolenævni aamma eqqunneqarpoq. Massakkut qanoq innerput, immaqa angajoqqaat sinniisaannik taaneqartarput immaqa massakkut. Qanoq innerput uanga malinnaaffigiunnaarnikuugakkit. Aamma naamaattumik massakkut pissutsit qanoq ippiarnersut ilisimalluanngilakka. Kisianni angajoqqaat sunniuteqarnerat aamma atuarfiup aqunneqarneranut ingerlatitaaneranullu annertusiartornikuuvoq. Massakkullu isumaqarnarpoq. Soorlu tusartarlugu ajunngitsumik ingerlanneqartoq taanna. Atuartut angajoqqaavi sunniuteqartarlutik aamma. Naammattumik. Nalunnguarfiup atuarfiata 50-iliineranut atatillugu atuarfimmi pisortaasimasup Akaaraq Samuel Olsenip atuartittarsimasani suleqatigisarsimasanilu eqqaamaqalugit ima naggasiivoq. Atuarfimmi tappikani atuartuusut tamaasa pilluaqquakka. Aammalu atuartut assigiinngitsut atuartittarisimasakka aamma eqqarsaatigalugit manna tikillugu. Aqqusinermi naamillugit ilissiortarneri nuannaralugit qujaffigalugit nuannertaqaaq. Taamatut ilisarineqarluni, ilassineqarluni. Aammalu ukiut nuannersut suliffigisimasakka tappikani nuannersut eqqaamanartullu puigugassaanngitsut eqqarsaatigalugit. Ilinniartitsisullu tappikani suleqatigisimasakka eqqarsaatigalugit. Taavalu aamma mininnagit pedelit tappikani taavalu aamma eqqiaasut arnarparujussuit eqqiaasuusarput tappikani aalajaallutillu pikkorillutik sulisarlutik tamakku aamma suleqatigisimaneri imaattoq taqussanik taqualiortartut arnat marluugajuttarput tamakku eqqarsaatigalugit aamma suleqatigilluarsimanerput qujassutigalugu nuannersunillu eqqaamasaqarfigalugit aamma taakku eqqarsaatigalugit pilluaqquakka tamaasa. Kissaallugulu atuarfik siunissami atuartunik pikkorissunik torersunillu naammassititaqqullugit.